Mejuah-juah man banta kerina serayan Tuhan, amin i ja pe kita kerinana ringan. Pasu-pasu Tuhan, keleng ate Tuhan, tetap lalap katawari paksa pe nemani kegeluhenta. Ope denga si dengkehken kerna bahan renungen i bas sermon khotbah Minggu tanggal 10 Juli 2022 enda, mari dage ras kita ertoto. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, tetap kami ngataken bujur man baNdu bas wari si sendah enda. IberekenNdu denga waktu kesempaten man kami, guna ngelakoken dahin-dahin si mehuli bagi si ngena ateNdu selaku serayanNdu, Bapa. Janah bas paksa wari enda pe, ate kami rehlah Kam, Tuhan, ku bas pusuh perukuren kami, ngajari kerina kami anak-anakNdu, gelah iangkai kami kerna kataNdu, reh ngasupna kami ndalankenca, terutama pe i bas kami pembarken kataNdu. Ngerana Kam dage, o Tuhan, kami enggo sikap megiken kataNdu. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus kami enggo ertoto man baNdu. Amin. Kuan-kuanen 9 ayat 7 seh 12, mari ras-ras kita memperdiatekenca. Adi icidahken kesalahen kalak si megombang nembeh ngenca atena. Adi iajarken kalak jahat, ate mesui ngenca datndu. Kalak si meganjang rukur, ola pandang, gelah ola atena nembeh man bandu. Tapi, adi icidahkenndu kesalahen kalak pentar, tentu keleng atena man bandu. Adi iajarkenndu kalak pentar, reh pentarna ia. Adi kalak benar iajarkenndu, ertambah-tambah pemetehna. Maka banci kalak jadi pentar, la banci lang erkemalangen ia lebe man Tuhan. Adi itandaindu Dibata si Badia e, lit kap pengertinndu. Kepentaren erbahanca umurndu reh gedangna. Adi lit i bas kam kepentaren, bandu jine nge untungna. Tapi adi itulakndu kam jine nge si rugi. Si bage me kerna bahan renungenta enda. Serayan Tuhan si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, Kitap Kuan-kuanen ngajarken kegeluhen si payo. Nuriken kerna cara nggeluh i bas kegeluhen si tep-tep wari, ras ncidahken biak-biak meteruk rukur, persaber, engkelengi kalak si mesera, dingen mehuli erteman. E maka i bas bagin khotbahta enda, Kuan-kuanen 9 ayat 7 seh 12, lit kepeken kalak si megombang ras kalak jahat, kalak si meganjang rukur, ras terutama kalak pentar. Kepeken, adi kalak si megombang, kalak jahat ras kalak si meganjang rukur, adi icidahken kesalahenna, mis nembeh ngenca atena, mesui ngenca idatna, la ia nggit ipandang erkiteken nembeh nari atena. Ertina kalak si bage, la ipakekenna kepeken kepentaren i bas Dibata nari, kebodohen kepe ipebelinna. Tapi adi kalak pentar, icidahken kesalahenna, keleng atena. La ia nembeh. Kuncina memang i bas ayat 9, si isina adi iajarkenndu kalak pentar, reh pentarna ia. Adi kalak benar iajarken, ertambah-tambah pemetehna. Kepe kalak pentar ertina ia malang man Tuhan. I ja Tuhan e ulu kepentaren. Kepentaren ertina kebijaksanaan, hikmat Tuhan. Janah si tandai Tuhan Dibata, i je me lit pengertin. Kepentaren erbahanca umur reh gedangna. Kalak si lit i bas ia kepentaren, ia ndatken keuntungan. La lit si rugi. E maka tentuna malem naring ateta adi sidatken kepentaren. Kita pe labo meganjang rukur, tapi meteruk rukur. Sigejapken kita arah pemetehta man Tuhan Dibata, kerinana e ipakeken kita bagi si ngena ate Tuhan Dibata. Uga carana kita nggeluh i bas kepentaren Dibata? Ertina kita nggeluh rikutken sura-sura Kesah Si Badia. Sura-sura Tuhan Dibata, labo sura-suranta ipejangjang lege ia. Tapi kita nggeluh i bas kai kin si menjadi kehendak Tuhan bas kegeluhenta. Tentuna, si kerinana banci idah kita arah mata kinitekenta, arah kita ertoto man Tuhan Dibata. Bahan ogenta, 2 Timotius 2 ayat 14 seh 19, i jenda Rasul Paulus mereken persinget man si Timotius. Aminna Timotius enda memang ia nguda denga tupung si, janah tetap nge ipersingeti Paulus sebagai bapa rohanina, gelah Timotius tetap megenggeng, sabar ia melayani Tuhan. Aminna melala tantangen, melala kiniseran si nihadapina bagi ia. Tapi tetap saja, Paulus pe ngatakenca gelah ngusih kerna kesabaren, kiniteken, kekelengen, kinigenggengen Paulus pe. I bas ia tetap melayani Tuhan bagi si ngena ate Tuhan. Tanggung jawab Timotius selaku perberita si meriah memang cukup mbelin i bas mempersingeti perpulungen tupung si e gelah ola rubat. Erkiteken cakap si la ngena ate Dibata, lalap iperpanjang, la ndungi persoalen. Bage pe Timotius harus nirangi ranan si la tuhu dingen sia-sia, si bage nirangken kalak ras Dibata. Sebab ranan si la tuhu, si sia-sia e bagi pinakit kanker. Erkiteken cakap si bage, piga-piga kalak si enggo tek man Yesus Kristus mamang atena. E maka Timotius pe tetap ngusahaken gelah dat pujin i bas Dibata nari, labo pujin arah manusia nari. Janah Paulus tetap lalap mpegegehi si Timotius bahwa kalak si erdahin i bas Tuhan la banci mela kerna dahinna sebagai perberita si meriah, si lalap ngajar alu pinter kerna berita si benar i bas Dibata nari. Tuhu memang, la terpungkiri, i bas perpulungen e lit pengajar-pengajar sesat bagi si Himeneus ras Piletus, i ja kalak enda enggo nadingken pengajaren si benar. Amin bage gia pe luar biasa pengkawali Tuhan man kalak si setia, tutus, bahwa itandai Tuhan sikerajangenna. E maka kalak sikerajangen Tuhan Dibata tentuna harus min itadingkenna perbahanen-perbahanen si la payo. Tentuna uelah mo bage, sebabna Tuhan Dibata e biakna mehuli mo bage, biakna ngelakuken si benar, si bujur. E maka kita pe selaku anak-anak Tuhan Dibata, marilah kita erlajar kerna kebenaran Dibata alu ngusih biak-biak si mehuli i bas Dibatanta nari. Tetap sipindo rusur bagi pemasmur mindo kepentaren, pemeteh i bas Dibata nari. Erkiteken pemasmur tetap ernalem man Dibata, arah ngikutken perentah-perentah Tuhan. Enda me sue ras bahan invokasionta, Masmur 119 ayat 66. Temanta ngatakensa kepentaren erbahansa umur gedang. Hikmat Tuhan membuat umur yang panjang. Dengan hikmat Tuhan, kita bisa mengetahui apa yang menjadi kehendak Tuhan di dalam kehidupan kita. Minggu Pendidikan kerna penjematen TK ras PAUD GBKP, sue ras kalender gerejanta GBKP. Marilah segelah anak-anak Tuhan pe semakin reh pentarna erkiteken pendidiken si payo, baik secara formal bage pe informal. Arah pendidiken e nampati kita situhuna i bas ngukuri ras ndalani kegeluhen enda alu mehuli. E maka tentuna man kita pe selaku orang tua secara khusus, marilah kita pe memotivasi anak-anak kita gelah tetap pe ia tutus erlajar ras makeken hikmat Tuhan, gelah alu bage reh dewasana kiniteken anak-anakta guna memutusken kai pe i bas kegeluhenna bagi si ngena ate Tuhan Dibata. Sukses anak-anakta i bas pendidikenna, tentuna enda alu meturuk rukur ia ngasup ngataken bujur man Tuhan ras kita kerinana. Labo lit kiniganjangen ukur mo bage adi sukses pe anak-anakta, enda kerinana pemere Tuhan Dibata bas kegeluhenta kerinana. E maka enggo dungna bahan sermon enda, Tuhan Dibata lah si masu-masu kita. Selamat melayani i bas paksa Minggu tanggal 10 Juli 2022. Mari ras kita ertoto. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur melala ikataken kami man baNdu, Tuhan, enggo ibegiken kami kerna kebenaren kataNdu. KataNdu reh gegehna nampati kami, guna kami ngasup ngangkai kerna sura-suraNdu bas kegeluhen kami. Bujur Bapa, i bas gelar Tuhan Yesus Kristus kami enggo ertoto man baNdu. Amin. Tuhan Yesus si masu-masu.